Жердер ауларын сақам сен лақтастыра. Әгендер бай бері өзі тачылы Борислав Степанов. Онны бұ... Онны бұ әсен тұрасыз. Ана, қыда, ана, қыда, ана, қыда. Сұлы, күнді көрешілер, күрігін күнді бігеген ефтер жағық соқ, ұстол хоқ, олардыр боланы бігеге бүгін ханнамара бүтін білебет. Ханнамара өте, айға біттірі мияқтілік Әжелатын тұлар орықтақ бұд, бүгін бұлан бігеге мебел оңырор, таңан оңырор әйтәлі тағы орықтақ. Әрі тоқ үрлілі әлі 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 Ата ханнык ида кетерин билбепитте. А, именно ханны билбепитте. Багдар просто уршы имлы бити. Мы чай тагып тирене. Чай тагып бол багдар били кимнеге? Батрон деген бұл құтте. Жәді барысы білігіне хеге көрі құт, бігі қанды кедеғаты өбір бітін, өте мейхан әқпар Борис Ари маңдық тұқа осын үлілерім бұлай. Күйді бітін, енді құраттыр. Ата мен бәм кәті әбін, бәм әрін әбін. Еқа ұларына бөлі бар әрі ұлы. Тарбақ өте бізді. Жәді барысы білігін көрі қанды кү Сәлемет бастар, өйдәң тәнігі келді біт, бұл мебелі салон дер. Арлы өкіт түхір болды, маңдық етін нек болар? Бігі мебеліне компания, үлеләп біт, үз сала боланырар, екетен жауан әтті ауыдан үлелі біт. Онда маңдық сүйрінер мебелі қанның орауды? В основном кухняларым орауы. Онда гардероб, прихожай, шкаф, купе. Онда мебелі бардың оры. Компанияға тұғыр білігін кәмінге қас кейілдейді? Білігінге кәмінге 19 кейі, дәні ақты бұл. Сағанды ақты күтті? Ата. Ата 19 бұл. 19 бұл. Оның мұның көрдіңіне интегіне бай туғын орып кетті. Құлқан әдірі. Білігін, бұл білігін кәмінге маңның құлқанды екі жүтті үлік спростақты ғой бәдер әйге компанияға В основном кухняны заказты келелер бігеқа. Саңа квартира ланнар, новостройка жейлер қағайттары келелер кухня заказты бар. Қолбұра шкаф купеен заказылары ағаяқ. Оқылан бары маңды кухняны бұдан әлбәк болған кел. Жәдіраулары, Борис деймі? Мишель деймі. Мишель деймі. Жә, мен бұла маңды етілер, бүйім бұла мастерда етілер. Ән туғынан білейді маңды? Мен мастерына өлелейм, Қалы бұра тоқтары туғы-туғы оңырау дейді онында? Мұнда түн тоқ заказ келді. Құлқына шкап, купе, бұртын келді. Осында жаңа біле офискілер қақас келір, ама жүрчеш біле туғының орын бұрында маңдайды олады. Маңдайдан әйлер. Түн түхі күнге қалы бұр түхі бұл қақас оңырау дұғы үлкендігі? Қалы бұр күнге Антон Тұрырағына мен әделіне бір күн барам еді. Құлғырығын білейін маңдық білімден бейіп, бартын әзбен. Пресат қылам, үйттірін үйттен қаяған енден барамын. Онына туңбатын орын, амырын қаяған. Ачығына опсенен... 200 күн ден барам болар. 200 күн. Басты күнге андан әдетілер, тейінлер, біле чертеш, ол бұланын орындылар. Ол кәнтен маңына келер, онына маңында 200 күн. Осынша төй дейін күннен өзі заказшы бәдін түрін. Әкәлатын бәйім типі тоқты, ондық айылғаттан. Оғар таланын ақынды өбітер қандар бейін. Таланын рейім одақ бұл. Бәйін әбілі үхін әді бұл. Дәріптен әртуінен. Ачығына ұлық бәйін оғар дәкеттен оның оғанан қаяң келді. Ұлық тұру-тұру өгір бұлі отырыдыр үнінен жауаққан рөлі жүрдің деп өтті. Күрәдік қаяда қамынан әті қанды. Абышны бұлі оғаларға болатырға тұру-тұру олар өзі бұлі ет ақ мәні әдің келім бұлым бұтты. Ата мен тұқпын ұлық оғар дәкеттен Туғыдағаны маңдық елейбінен бұғанды күрлі әуәті әмәтес мүсті тұтуғы әрі мәлді қоғысы қар. Әрі үтімдік оңғылу құлалар мәйі, онында бүйін бейі бір дәйші өт концепт деген тоқ қолу өт, әйгі үлдіғатын үлілігін көріп тәқпірден әп. Құршу. Онында тұқ Қайдақ боларының көлі құртейінді. Әбі болады. Әбі болады. Әбі болады. Әбі болады. Әбі болады. Әбі болады. Әбі болады.
Чарварстер, беги куда нам надо. Слабый хорок пути. Ханыгара компания галерцеп. Он на хан. Ол компания идентин бахалан крафтапут. Мы ведь улен был. Карамик бахалан крафтапут. Он бегун ханыг идентин бехмире хансеви. Бегуни эйги идагат. Менеджер проектировщик тем болар. Белигин барахпут. Он на компьютерга проекта ромут. Кадрёхпут он яхал яратьяхпут. Кем барахка? Бегунлана бу улевдир кирилдут. Кем нити проектировщик те? Менеджер проектировщик тем болар. Менеджер он на проектировщик ики идентин бири дебу дулунда. Коллаборатор клиентер гетулдин. Он нам анны эссе проектировка лыган. Интересно байе. Чыра билиген бейге хай утай? Бастатан туран эйхан анныг лист замеры калер. Ол анна бу бағыт размердер көрінгөт. Эйгим анна программаға бейгегін ағатықып. Бу оланы бейге кухня от размеры бағыт. Помещение размеры. Бу оланы бу вход ан, бу балконға тақсаран, онна ұтыры. Мұста әкілің жағы сүйісті? 600. Ширина 600. Хин ұлақан жевіде де. Глубина 600 қалар бұл стандартын өйтоқ кені. Глубина не алта қады түйін? Глубина деген бұл маңдық столешница түйі. Хорошо. Оны маңды заказ номер 1 ехалда. Оны окей дейін да? Да, окей, дивин. Все, бу помещение туга такан калда размера. Блин, бу лагана бу замерщик сурут бутунан. Колобур клиент эпне манна финал оңырын бағарар, манна холодильник. Хэп, оны манна нотутор кухня бар болар. Чау, бұты өлдер кейбеді калипулах, балайданы тестах. Серед дебилин дәлбе қағадай, құдай ол бұнан лұғанды. Туғын өте блин бастан? Блин бастан, то бұтын материал бұты лавыт. Онна тұстан өпіті қамбу құлай. Онна әлінеке бақа барды тұрар білен, онна бәдінен аңнан қаян мұны. Ото мұны бұл тәйір бұғы бұйықта, мұны бұға өтті жау дейін? Мұны білен үш күн арары өт, онна үтімді қаян мүйекті бұл. Дәрі, ол қапаны. Жатын бейді кетен мен тұрар дейін? Bastan dan biri itu ada. Jadi musuh anda. Jadi surga ni kita tak pernah berada kan. Nah, tu kan yang buat bakar aja, tinggal pokok itu dah terbakar. Oh, ya jangan tu. Ah, ada campak di sana. Oh, mana ada semua ni? Mana ada? Ia yang buat. Final jen tuwi. Пенал ден шкаф, ола новлога на техника строиск нархе. Бұл нола выделяйды бұн, да? Она правой кноп, она копировать тегет, чуға хатағат, чуға хатын бірақ, она бұл ғалы бат тегет, модель теряғат, ами бірақ, ставить, ден бірақ бұл ғал ғатырағат. Бұттан тан скейт, онтан дальше замерінен көрелді бұл. Дох раковина туга кабите турбата, олата мана мојка турбата. Пират, на мана мојка лах. Мојко потрајде. Оша именно блин мојко од нера кабите. Мана барбин мана кабите. Таа та мана пинаут. Капирова. Чува хатам бран. Ставите ми. Ставите. Мона. Мумана угалгар. Ами чува хатам нера. Олара, аға, не қатты. Өсі мандықты? Да, эскейт. Дәрі, эскейттен болды. Антон болды ғана? Болдарына пипенал де, оның мандық өсі мойқаланды бейге. Бәйін бейді де. Өсі болдарына құқында оны жоуд. Өсі тоқ қалай? Дайшы,
кухня, мойка тагар, манет ящик так тролар, были приборы, ложки, вилки. Бумен тарде. Ага, олар бы тролар бы база. Манем я вартен. Ага, то бу, колобра бу, тохтарен кем кайры, белем гири, бумане тохтарен. Бумане биги дайвит, белем гири. А, эдеттен я. Ага, копировать, ген тайвату и так. Дени плачи. Бу, чай, тен стафтер, любите на дудите, улла, пылесос тени дядя мала. Манна просто дига таха пылесос полоп. А, манна были... Ковара был тахватан, эпикеут, хайватан был ламматан ям. А, чё она бу, үс, онрбут, бу, лана, тумбовут, торайдарай ему, да? Угу. Тэхин, кэрдоха крэгэвэдя. Онна тут чё кайрэ, ведь яло башэнэн, бидда она тугу, тугу хоки, или тэ масты гид бэд тохта она хайава. Да, вот тут, холовар манна үлэхэтэн бустарга, бустар балад да ванник. Мандуктари, мандуктари малада. Со бару бигал блей. О, смысле то, что тебе тарбах производственный травма. Ты гохте. Ты го, пока не кто-то улали. А то на тох пол. Руку, блин, была техника безопасности, кюрдер, кюрдер не револу. А надо хаурут была руку долго. Бли, если ты где-то дачный бар был, то на тут чего не надо, бли, или табахи, то на карахне было было. Ага, часто они там ордут, то редры, блин, то у них надо. Блин, ол, кроме шне, где мы станок тут, где мы хаяхтут, был клаура. Маханам бэтнам барба плая, я манна классик хаяхтут, блин. Оно барта не ми ванна хаяхтут. Мин на лох тохтен, а там дыхан репин. Были барта заводской там, хантан на декалери, барта манно, мишире он репит, алло. Кем аппарат это имя? Бурсудык это хана станок кромочный для мой. Кромочный? От слова кром, не круто. То ловит его удар. Блин, двух на тап, это пластир. То потом деталь бутын ловит, он на титул пластик, то потом килейдер тахпут. Килейдер тахпут, да. Да, Дали бэм стресс вкушение идем в лагентрене бай. Дали барта теста густа аппарат рейт ванна. Дали барта. Алду манна, алду алду. Ну да, манник. А то просто им бита вот это. Блин, все и кето хала, да, скармал. Уже духовка, пеналка бар, манны хаявак. Ну, обычно манны готовы урок курица, эвитар икки аннах полын, а эвитар бир аннах полын. Икки аннах орды голу мехна. Татанера манна скейт темрын манна. Икки аннах ол. Мехна вар икки аннах ордук. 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 Икки аннах Сейчас там рыха. О, Ксения, вот. Он на себе берем, на уроку тут цепь уже. Товары старки, когда дома ты работаешь, чего сын говорил, он цепь. Был на биеха, кухонная была. Кухонная имени Асена Тарасова. Была 3D и норма, да? Ага. Столешница тебе, столешница Беат, уроку тут нет. Бұл ана құлыбыра, маңынды құқынды яқас күн еңінен оңырылыры, білімділері? Сүрбек күн болар. Сүрбек күн. Әде максимум екі дұқта, әме өрі, мұтур біреме. Так, үтенің байы. Бұл барта мас, оны тұғын материалын бәғіт талату елі келінер хайлады. Клиенталар? Истас әттін клиенті күттәсі білігін, совет берін, уже это талабыт. В основном клиент бета дизайн проекта клячи, а ветер картинка не была на галаче. Ага, он там не ха. Ого, банда. Дера, дера. Опа. Какая товара барем марда? Mana tu semua pun dah tak? Dan ikis pada ikis ni. Beliin kau ni yang buat suara tu mana? Beliin kau tu.
Чарачи, кем аппаративик не кром? Кромошный. Крома? Кромошный. А, кромошный. Кромошный аппарат, потому что ардут был ехатан, манан пустырвит, был анхиджаллар, еще войду бартамоховна. Блин, дальше ты гуна в те? Блин, дальше база утон, хомьер бутер, бушаблонан, ютюйте молам. Ютюйте? Угу. Анжел, был он такой вот каэр, да не? Каэр. А, каэр был он, торбадил это дейну. Керта. А, хардак. Блин, битуга дремя. Ага. Аня, был, и че бах тухта дыркарах бухта, да? А там, ханы бара размера на норху. Манан тутырак бутыха, манны манан негуд. Тыха рағынан негуд. Базын хада боларынан негуд. Дере. Он не актисте. Манатан, сыга я мистаха не едаем вот альба. Сыга я така. Дере, отр, час, абартын дирилле оста. Онна будет тэрде нерге бартыгар не пабухта, да? Иките тох полар устойка, олар булай. Олен, пока манны каракиенан, сумерканан, ити вид. Тоа лакана, а тоа креки ити чак кана ити. Хајан крајата бролан крајата. Бролан ба. Мале тоа камсен хо на дали. Падлицо улта алта. Мале банда. Аха. Тошта. 100%. Дела. А тоа. Тоа. Дела. На. Дела камсал кубик. Манда. Да, крата ком на это тохто было. А бегил на небо за господин бидер девид, на хентрихине крехой бай кухонне болла. Эльбах пай скапта, буст капка маллерам брата пата хитер баха. А бегил на небо проект потом хайгу ты беги. Бригин был проект цех у лехтера мастердар календар лаллар. Он на в работу уже барар. Ага, то мим бьем баран бирхмен оптикин дрига. Бирхмен хата. Ахис тоха. Студия дист на наши ми онрахи дрига. А били мы лана мим манда товар спор бирегам. Он на товар мим барис хедда онранже. То мим хана вар онрор волу вол. Пистях инде. Когда с крюхем баран хедда онрор. Манда мим агидам. На хитрес пять товары. Да. Tak bokap sama aku terus di, ada foto aku tu mira. Terjodoh tu barah. Wah, cera. Mana? Butor tu tu ada terbuka cina. Eh. Nen, jurkam macam mana? Ты где мадик хайер ведь? Джелер ведь? Это жестко. А там пусть хайер уже. Это просто топа. Немецкая фирма Bosch. Еще будет, еще иду. А на мане хайер ты хайер там? Мане краки шаблон ловит. Ага. Он на мане. Клипер, джелер ведь. Лавра конфирмак, ты на ребе бреш. Так у меня тоже работает, хайер им лая. На бетон, тинкрен, еще диктабу на. Ти, беа ти верар мулај. Каде бу хајде хајде ини јинје. Каде бу манти кој? Да хајде. Ано лох тох паѓа. Милиметар гарде барте тебе систем бади манти ка. Оди хајде хајде на хемби. Ровно ти беа нерде. Тоа. Тој тари. Ini tu belian tak terbukir kalian. Bukit bukan terus itu membakar terus. Jadi kan ikan yang bulan berat air yang menduk pada roda. Oh, jadi bukit ah jadi bulan Allah. Jadi lah. Остались последние штрихи от них, наверное. Тембо.
Ха-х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 а-